Na, ihr Leit, mol ehrlich. Wer hot Angscht vorm Zahnarzt? Braucht mer gar nimmi hawwe. Wilhelm Palatinus hot nämlich en Arzt gfunne, der hat e ganz neie Methode. Ich stell se eich mol vor. Neueste Zahnrauszieh-Methode, billig, schmerzlos, Dokter Bode. Les ich neilich ageschriwwe am Haus in Monnem driwwe. Do hab ich gedenkt für mich, Herr, des wär doch was für dich. Billig, schmerzlos, sapperlot, probier doch glei emol die nei Method. An dem Backezah do hinne, ah, do du ich mich nachts als schinne. Gut, ich geh zum Dokter nei. Der guckt mer ins Maul nei, Kleinigkeit, des hammer ball. 20 Euro, so sagt er kalt. Nimmt sei Zang und fangt a am Zah ordentlich zu reiße. Oh. Sehen Se, sagt er, dieses ist die Method vom Doktor Christ. Ganz veraltetes System und wie Sie merken, auch nicht angenehm. Halwer raus hot er de Zah, geht kalt lächelnd nochmol dra. Ich kreisch als wie verrickt. So hot mich des osgezwickt. Sehen Sie, sagt er, dieses war die Method vom Doktor Starr. Etwas neueres System, aber immer noch net ganz bequem. Nur noch am Fade dra bambelt jetzt mein Backezah. Jetzt, natürlich, elegant, nimmt er'n raus, ganz einfach, mit der Hand. Sehen Sie, sagt er, wie kommod. Des zuletscht war mei Method. Adje, kummen Se gut heem und empfehlen Sie mein System.